Tiprasa ni kepal belai na hamliano wati no ban kothor phaikeno no khuk bai thangpayo saltung tongkhebo tuiran chawi tuimanengya tiprasa bos raimung bai nangkha obahai no kothma khwai champahawar amjani takuk jitendra deborma shailok deborma gitarani deborma tei tinamali deborma songni no kothor klaima bai no kepla engei nogono wati klai tongbai kha Kerini jorao tebu kerei paikha obono karibo tei lupurok nibo kothor klaima bai nok hamya ngai thangpai baikha tabu o tiprasa nukhungo hapangni bukhak tei busuk naikal jogno abo nainani banta diboso sekang kono mone na tam ongkong kado sakari nong nok pamani nok kotorok gati norok tam le anak kunda mau ganti nok na mau ganti nok pura kumbur kayak gini aku tuh pakai gas di Somalia oh tahu yang kerip lala hiong kena kayak oh kena mau kayak gini kalau perlu tak mau baik ya mau kayak saya pun sudah din bah papai itu mereka pura mau sama apa nih gimana nggak mau kayak udah beli dua serok pandok kamu nih nggak tahun ini bung sagari anbu mongkai saluk debroma ani kami kai sipai hawar kai ani nok ini gore ani motani jeng engko khalai ya khone motai tetai khaiya khone noko kicha অনুষ্ঠান khalai tongmani aboni pore ka wati phaimani pore emon je koto klaikha ani nok pura nok tongmani jaga kerikha nok sar kerikha ganti nok ekdom pura already kerikha ekdom tabu abo lukrona kicha saijo sano emon obostang han nok pura already pura kono kerikha nong phaiya khone nukana rong iko darani engko no nukana news no nukana pura ani nukhung nok ekdom tono jaga kerikha ati hai obostha te to ani amon kok mo yang buskani to siling ni bagai siling to mo nuhia na siling to mo bagai nuhlia yang buskani ekdom toma kerikha wati phega ka ekdom thuma jaga no just bisnaw nani রিজাই হইতে সুপার হইতে একদম যে তোমার নগদ যাত্রা পথে মানে যতন থাকবে কা প্রায় হইতে নিনি খরচ থাকবে না 40-50 হাজার থাকা পুরা অলরেডি আনি
mor selai kai na te bisibang thangman talpal dong na ga abono saijjo sano jotono no kisa ang abono kri borong ngai saijjo sanmani ko komo ang khoroksa sailok debroma jagani sibai horni tam khai cha ang lebar khayo rasmistri abona ani osu kong no paiyak ne ang jotono lukurong na hambai sano tam tam ong kong khadau sagari nok pamani nok kotorok gati norok tam pa ani kha gadi nok tim phai joton thamai kya kothor kolai ma jini ngai nok kotor bo agu nok kotor ka thalia nok sar bandata nok sarbai gati nok masana pon jaga gari kya mo bo mong kya sagar gani ani mong kha gitarani deborna mo jaga khai thai kai para kami bo mo sibai war do